Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Ervi Syadi Citra Utami, NIM 19136013 Prodi Geografi NK. Di sini saya akan mempresentasikan hasil ujian akhir semester saya dengan mata kuliah Geografi Regional Indonesia, dosen pengampu Dr. Anda Rahmaneli MPD. Baiklah, yang pertama yaitu saya akan menjelaskan tentang nama-nama pulau besar di Indonesia. Pulau besar pertama yang terbesar di Indonesia adalah Pulau Papua. Papua memiliki luas sebesar 420.540 km. Tak hanya menjadi pulau besar ini, Pulau Papua ini merupakan salah satu pulau yang masuk dalam pulau terbesar yang ada di dunia. Yang kedua yaitu Pulau Kalimantan. Kalimantan yaitu pulau terbesar kedua di Indonesia. Yang ketiga yaitu Pulau Sumatera. Pulau Sumatera ini salah satu pulau Suwarnadipa yang berasal dari bahasa Sanskerta dan memiliki arti pulau emas. Yang keempat yaitu Pulau Sulawesi. Pulau Sulawesi ini nama lainnya Celebes, yang diperkirakan diberi nama oleh bangsa Portugis yang datang ke pulau ini. Yang kelima, Pulau Jawa. Pulau Jawa ini secara geografisnya berbatasan dengan Samudra Hindia, Selat Sunda, dan Selat Bali, dan juga Laut Jawa. Berikut itulah pulau-pulau besar yang ada di Indonesia. Selanjutnya yaitu nama-nama selat yang ada di Indonesia. Yang pertama yaitu Selat Malaka, yang terletak di antara Sumatera dan Malaysia. Kemudian ada Selat Sunda, yaitu terletak di Sumatera dan Jawa. Kemudian ada Selat Bali yang terletak di antara Jawa dan Bali. Kemudian ada Selat Madura yang terletak di Jawa Madura. Ada Selat Laut yang terletak di Kalimantan dan Kota Baru. Kemudian ada Selat Butung yang terletak di antara Muna dan Buton. Kemudian ada Selat Larantuka yang terletak di antara Flores dan Adonara. Kemudian ada Selat Rote yang terletak di antara Timor dan Rote. Kemudian ada Selat Ambon Seram. Ada Selat Dampir yang terletak di Papua dan Salawati. Baiklah, selanjutnya saya akan menuliskan tentang nama-nama laut di Indonesia. Yang pertama yaitu Samudra Indonesia atau Samudra Hindia. Samudra Hindia ini merupakan kumpulan air laut terbesar di dunia yang ketiga. Kemudian ada Laut Jawa. Laut Jawa ini terletak di antara Pulau Jawa dan Pulau Kalimantan. Kemudian ada Laut Sulawesi yang terletak di antara Pulau Sulawesi, Pulau Kalimantan, dan pulau-pulau di Filipina. Kemudian ada Laut Flores yang terletak di antara Pulau Sulawesi dan Kepulauan Nusa Tenggara. Kemudian ada Laut Timur yang terletak di antara Pulau Timur dan Australia. Kemudian ada Laut Arafuru yang terletak di ujung tenggara wilayah Indonesia. Kemudian ada Laut Banda yang terletak di kepulauan bagian selatan. Kemudian ada Laut Halmahera terletak di antara Pulau Halmahera, Maluku Utara, dan pulau-pulau ujung timur Pulau Papua. Kemudian ada Laut Natuna, Laut Bali, lalu ada Laut Sawu. Kemudian Laut Sawu ini terletak di Provinsi Nusa Tenggara Timur. Kemudian ada Laut Seram, terletak di sebelah utara Pulau Seram atau di Maluku dan di sebelah barat Pulau Papua. Kemudian ada Laut Maluku, terletak di timur Kepulauan Maluku. Nama-nama tanjung dan semenanjung.
Pada Sulawesi Selatan ada Tanjung Apatama, Tanjung Batikala, Tanjung Batu Kurapu, Tanjung Cinoko, Tanjung Dapurang, Tanjung Dongkait. Sulawesi Tengah ada Tanjung Api, Tanjung Batu Hitam, Tanjung Cipatana, Tanjung Dempana, Tanjung Dondo. Sulawesi Tenggara ada Tanjung Koku, kemudian Sulawesi Utara ada Tanjung Kuma, Kalimantan Timur ada Tanjung Aru, Tanjung Ayu, Tanjung Batu, Tanjung Dewata, Tanjung Giling, Tanjung Pemarung, Tanjung Tawali Tibi, Tanjung Langas. Kalimantan Tengah ada Tanjung Bandaran, Tanjung Buaya, Tanjung Pakujon, Tanjung Pedadatua. Kemudian Kalimantan Barat ada Tanjung Bawang, Tanjung Bika, Tanjung Ciau Belanda, Tanjung Keluang, Tanjung Siamo. Kemudian Kalimantan Selatan ada Tanjung Dewa, Tanjung Lolak, Tanjung Selatan. NTB ada Tanjung Pangga, Tanjung Tenawu, Tanjung Sarokaya. Bali ada Tanjung Benoa. Batas Provinsi Pulau Sulawesi. Yang pertama Provinsi Gorontalo berbatas pada sebelah utaranya berbatasan dengan Laut Sulawesi, sebelah selatannya berbatasan dengan Teluk Tomini, sebelah timurnya berbatasan dengan Sulawesi Utara, sebelah baratnya berbatasan dengan Provinsi Sulawesi Tengah. Ibu kota Gorontalo yaitu Gorontalo. Provinsi Sulawesi Barat berbatasan sebelah utaranya berbatasan dengan Sulawesi Tengah, sebelah timurnya berbatasan dengan Sulawesi Selatan, sebelah selatannya juga berbatasan dengan Sulawesi Selatan, dan sebelah baratnya berbatasan dengan Provinsi Kalimantan Timur dan Kalimantan Selatan. Ibu kota Provinsi Sulawesi Barat yaitu Mamuju. Lalu Provinsi Sulawesi Tengah sebelah utaranya berbatasan dengan Laut Sulawesi dan Provinsi Gorontalo. Sebelah timurnya berbatasan dengan Provinsi Maluku dan Maluku Utara. Sebelah selatannya berbatasan dengan Provinsi Sulawesi Tenggara dan Sulawesi Selatan. Sebelah baratnya berbatasan dengan Selat Makassar dan Provinsi Sulawesi Barat. Ibu kota Sulawesi Tengah yaitu Palu. Provinsi Sulawesi Utara, sebelah utaranya berbatasan dengan Laut Sulawesi, sebelah timurnya Laut Maluku, sebelah selatannya berbatasan dengan Laut Maluku juga, dan sebelah baratnya berbatasan dengan Provinsi Gorontalo. Ibu kota Provinsi Sulawesi Utara yaitu Manado. Selanjutnya batas Provinsi Pulau Kalimantan. Provinsi Kalimantan Barat. Sebelah utaranya terletak di antara Malaysia atau Sarawak Malaysia. Sebelah selatannya Provinsi Kalimantan Tengah. Sebelah timurnya berbatasan dengan Kalimantan Timur. Sebelah baratnya berbatasan dengan Laut Natuna dan Selat Karimata. Provinsi Kalimantan Barat yaitu Pontianak. Kemudian Provinsi Kalimantan Timur, sebelah utaranya terletak di Provinsi Kalimantan Utara. Sebelah timurnya berbatasan dengan Selat Makassar dan Laut Sulawesi. Sebelah selatannya Provinsi Kalimantan Selatan. Sebelah baratnya Provinsi Kalimantan Tengah dan Provinsi Kalimantan Barat dan Sarawak Malaysia. Ibu kota Kalimantan Timur yaitu Samarinda. Selanjutnya Provinsi Sulawesi Tenggara. Sebelah utaranya berbatasan dengan Sulawesi Selatan dan Sulawesi Tengah. Sebelah selatannya berbatasan dengan Provinsi Nusa Tenggara Timur. Sebelah timurnya berbatasan dengan Provinsi Maluku, dan sebelah baratnya berbatasan dengan Sulawesi Selatan. Ibu kota Sulawesi Tenggara yaitu Kendari. Kemudian Provinsi Sulawesi Selatan. Sebelah utaranya berbatasan dengan Sulawesi Barat.
Sebelah baratnya berbatasan dengan Selat Makassar. Sebelah timurnya berbatasan dengan Provinsi Sulawesi Tenggara. Kemudian sebelah selatannya berbatasan dengan Selat Flores. Ibu kota Sulawesi Selatan ini yaitu Makassar. Kemudian Provinsi Kalimantan Selatan, sebelah utaranya berbatasan dengan Provinsi Kalimantan Timur, sebelah timurnya berbatasan dengan Selat Makassar, sebelah selatannya berbatasan dengan Laut Jawa, sebelah baratnya berbatasan dengan Provinsi Kalimantan Tengah. Ibu kota Provinsi Kalimantan Selatan ini yaitu Banjarmasin. Kemudian Kalimantan Tengah, sebelah utaranya berbatasan dengan Kalimantan Barat dan Kalimantan Timur. Sebelah timurnya berbatasan dengan Kalimantan Selatan dan Kalimantan Timur. Sebelah selatannya berbatasan dengan Laut Jawa. Sebelah baratnya berbatasan dengan Kalimantan Barat. Ibu kotanya yaitu Palangkaraya. Provinsi Kalimantan Utara, sebelah utaranya berbatasan dengan negeri Sabah, sebelah baratnya berbatasan dengan Laut Sulawesi, sebelah selatannya berbatasan dengan Kalimantan Timur, dan sebelah baratnya berbatasan dengan Sarawak. Ibu kota Provinsi Kalimantan Utara yaitu Tanjung Selor. Kemudian Bali, sebelah utaranya berbatasan dengan Laut Bali, sebelah timurnya berbatasan dengan Selat Lombok, dan sebelah selatannya berbatasan dengan Samudra Hindia, sebelah baratnya berbatasan dengan Selat Bali. Ibu kotanya yaitu Denpasar. Yang terakhir yaitu Nusa Tenggara Barat. Sebelah utaranya terletak di antara Laut Jawa dan Laut Flores. Sebelah selatannya berbatasan dengan Samudra Hindia. Sebelah baratnya berbatasan dengan Selat Lombok, dan sebelah timurnya berbatasan dengan Selat Sape. Ibu kotanya yaitu Mataram. Selanjutnya saya akan menjelaskan tentang pertanian dan hasilnya. Yang pertama yaitu di Provinsi Sulawesi Selatan. Dari luasnya yang 3.999.179 hektar lahan, pertanian yang tersedia untuk dikembangkan di sini sekitar 266.045 hektar atau 66,6%. Di antaranya diarahkan untuk komoditas tanaman tahunan, untuk komoditas tanaman semusim, dan sisanya 63.403 hektar atau 15,9% diarahkan untuk padi dan sawah. Selanjutnya Sulawesi Tenggara, lahan pertaniannya yang tersedia untuk dikembangkan seluas 321.057 hektar, sekitar 106.158 hektar atau 33,2%. Diarahkan untuk komoditas tanaman tahunan, terus 93.417 hektar atau 29,1% untuk dikomoditaskan tanaman semusim, dan 121.122 hektar untuk padi dan sawah. Selanjutnya yaitu Sulawesi Tengah. Lahan pertanian yang tersedia dikembangkan seluas 334.528 hektar, sekitar 95,484 hektar atau 28%. Diarahkan untuk komoditas tanaman tahunan, 47.219 hektar atau 14,4% yaitu diperuntukkan untuk komoditas tanaman tahunan, dan sisanya 57,3% untuk komoditas padi dan sawah. Kemudian Gorontalo dari luasnya 20.257 hektar lahan pertanian, yang tersedia seluruhnya diarahkan untuk padi dan sawah. Jadi tanaman semusim sama tahunan tidak ada. Kemudian Sulawesi Utaranya, lahan pertanian tersedia untuk dikembangkan seluas 164.000 hektar, 164.593 hektar, sekitar 133
135 hektar 80,9% diarahkan untuk komoditas tanaman tahunan, dan 5.091 hektar atau 3,1% untuk komoditas tanaman semusim, dan 26.367 hektar atau 16,0% untuk padi dan sawah. Selanjutnya Pulau Kalimantan, yang pertama yaitu Provinsi Kalimantan Barat. Dari luas 2.809.575 hektar lahan pertanian yang tersedia untuk dikembangkan, sekitar 1.777.109 hektar atau 93,0% diantaranya diarahkan untuk komoditas tanaman tahunan, dan 856.368 hektar untuk komoditas tanaman semusim, dan sisanya untuk padi dan sawah. Selanjutnya Kalimantan Tengah. Lahan pertanian tersedia untuk dikembangkan seluas 3.790.887 hektar, sekitar 2.661.510 hektar atau 71,7% diarahkan untuk komoditas tanaman tahunan. Kemudian 401.980 hektar untuk komoditas tanaman semusim, dan lebihnya 17,4% untuk padi dan sawah. Selanjutnya Kalimantan Timur. Kalimantan Timur, lahan pertanian tersedia untuk dikembangkan seluas 4.554.356 hektar, sekitar 2.431.329 hektar atau 53,4%. Diarahkan untuk komoditas tanaman tahunan 1.886.264 hektar untuk komoditas tanaman semusim, dan sisanya 5,1% untuk padi dan sawah. Kemudian Kalimantan Selatan, dari luas 1.238.573 hektar, lahan pertanian tersedia untuk dikembangkan sekitar 409,101 hektar, atau 33,0% diantaranya diarahkan untuk komoditas tanaman tahunan, yaitu 39,9%. Kemudian Bali, dari luas 14.093 hektar, lahan pertanian tersedia seluruhnya diarahkan untuk padi dan sawah. Nusa Tenggara Barat, lahan pertanian tersedia untuk dikembangkan seluas 224.534 hektar, sekitar 80.628 hektar atau 35,9% diarahkan untuk komoditas tanaman tahunan, 137.659 hektar atau 61,3% untuk komoditas tanaman musim, dan 6.247 hektar atau 2,8% untuk padi dan sawah. Kemudian perindustrian, pada Pulau Kalimantan, Kalimantan Barat, Provinsi Kalimantan Barat mempunyai tempat industri yaitu Ketapang Apology and Agricultural Forestry, kemudian Industrial Kepak, dan kawasan industri KBS. Di Provinsi Kalimantan Selatan terdapat industri kawasan industri batu licin, di Kalimantan Timur terdapat kawasan industri Karyango, dan Kalimantan Industrial Estate. Di Sulawesi Tengah terdapat kawasan industri FPDNI, kawasan industri Morowali, dan kawasan industri Stardust, dan kawasan industri Palu. Di Sulawesi Selatan terdapat kawasan industri Makassar. Selanjutnya perdagangan. Pulau Sulawesi ini memproduksi berbagai rotan, damar, dan kayu galapari. Salah satu negara tujuannya adalah negara Taiwan. Semua kegiatan ekspor ini dikirim dengan menggunakan jasa kapal laut yang tersebar di berbagai pelabuhan di Sulawesi. Pada Pulau Kalimantan ada 5 komoditi ekspor terbesar di Provinsi Kalimantan Barat pada tahun 2018, yang terdiri dari alumina, bahan baku karet, biji aluminium dan konsentratnya, kayu lapis, dan crude palm oil atau CPO. Kemudian di NTB, cengkeh telah lama dikenal sebagai salah satu obat tradisional pengobatan penyakit ringan di kalangan masyarakat NTB. Tanaman cengkeh ini pun dibudidayakan oleh para kelompok tani penggiat kehutanan di lereng Rinjani melalui program perhutanan sosial yang populer di tahun 2000-an. Dan cengkeh ini merupakan salah satu komoditi unggulan yang dikembangkan oleh pemerintah NTB. Kemudian kita lanjut ke nama-nama sungai di Indonesia.
Pada Provinsi Sulawesi terdapat pada bagian utaranya Sungai Tondano di Manado, Sungai Paguyaman, Sungai Marisa, Sungai Bongka. Di bagian tengahnya ada Sungai Kalena, Sungai Bongka, Sungai Palu, Sungai Poso, Sungai Lariang, Sungai Karama, dan Sungai Kalaena. Pada bagian selatannya terdapat Sungai Bantimurong, Sungai Bila, Sungai Bulu Cenarana, Sungai Jenebarang, Sungai Kurilompo, Sungai Tangka, Sungai Talo, Sungai Walane. Bagian tenggaranya terdapat Sungai Konoweha, Sungai Lasolo, Sungai Lalindu, dan Sungai Sampara. Kemudian pada Pulau Kalimantan terdapat sungai-sungai, yaitu yang pertama di Kalimantan Barat terdapat Sungai Kapuas yang sungai besarnya. Kemudian ada Sungai Landak, Sungai Melawi, Sungai Pawan, Sungai Sambas, dan Sungai Sekayam. Kemudian di Kalimantan Selatan terdapat Sungai Barito. Sungai Barito, sungai yang besarnya. Kemudian ada Sungai Kuin, Sungai Martapura, Sungai Negara, Sungai Tabalong. Kemudian di Kalimantan Tengah terdapat Sungai Pembuang, Sungai Kapuas juga, Sungai Barito juga, dan Sungai Kahayan, Sungai Kumai, Sungai Mendawai. Kemudian di Kalimantan Timur terdapat Sungai Mahakam, kemudian Sungai Berau, Sungai Jembai, Sungai Kedang Palu, Sungai Loa Haur, Sungai Telen, Sungai Dondang. Kemudian di Kalimantan Utara terdapat Sungai Kayan, Sungai Bahau, Sungai Sembakung, dan Sungai Sesayap. Lalu pada Bali terdapat Sungai Sungi, Sungai Jeh Ajung, Sungai Nyuling, dan lain-lain. Kemudian pada Nusa Tenggara Barat terdapat Sungai Brangbiji, Sungai Merente, Sungai Mencerit. Selanjutnya nama-nama gunung di Indonesia. Pertama yaitu di Provinsi Gorontalo terdapat Gunung Hwidu Tetembu, Gunung Buluye Motang, Gunung Buluye Pandit, Pegunungan Gunung Hindu Pantojo, Gunung Hindu Ultilemba, Gunung Dapi, Gunung Hwidu Aiyil, Gunung Buliyutu, Gunung Hwidu Tihengo, Pegunungan Gunung Ali, Pegunungan Tirontuade. Kemudian di Sulawesi Barat terdapat Gunung Tinangko, Gunung Gandang Dewata, Gunung Kuaris. Di Provinsi Sulawesi Tengah terdapat Gunung Bukil Dako, Gunung Kalangkangan, Gunung Rentolo Matinan, Gunung Malino, Gunung Tinombala, Gunung Bosagon, Gunung Sojol, Gunung Sidole, Gunung Gawalis, Gunung Bulunti, dan banyak lagi di sini ada Gunung Tumpu, ada Gunung Batuy, Gunung Kandela, Gunung Tokala, Gunung Tombia, Gunung Tampotika, Gunung Buyulumut, Katapasa. Sulawesi Utara terdapat banyak gunung di sini. Ada Gunung Batuangus, Gunung Tangkoko, Gunung Dua Saudara, Gunung Rintengan, Gunung Kaweng, Gunung Seputan, Gunung Tandano, Gunung Lolombutan, Gunung Ambang, Gunung Kabila, Gunung Bumbongan, Gunung Gambut, Gunung Sinandaka, Gunung Panikio, dan lain-lain. Selanjutnya di Sulawesi Selatan terdapat Gunung Bawakareng, Gunung Bulubaria, Gunung Lompo Batang, Gunung Lantangunta, Gunung Tusang, Gunung Kambono, dan dapat di sini bisa dilihat. Dan di Kalimantan Barat terdapat Gunung Nengaras, Gunung Lawit, Gunung Melatai, Gunung Kenihun, Gunung Beturan, Gunung Kelam, dan lain-lain. Kemudian di Kalimantan Timur terdapat juga beberapa gunung, yaitu Gunung Nyapa, Gunung Buntung, Gunung Bariun, Gunung Gai, Gunung Belayan, Gunung Nyasan, Gunung Batuayau, Gunung Buringaya, Gunung Baratus,
dan Gunung Lumut. Kemudian di Kalimantan Selatan terdapat Gunung Halau-Halau dan Gunung Kuhung. Bukitnya terdapat Bukit Rimpi, Bukit Pematon, Bukit Laksado. Kemudian di Kalimantan Tengah terdapat Gunung Sapatawung, Gunung Liyong, Gunung Batikap, Gunung Puruk Sandukui, Gunung Kanamu, Gunung Bukit Raya, Gunung Renjiancung, Gunung Timang, Gunung Purel, dan Gunung Luang. Di Kalimantan Utara terdapat Gunung Harun, Gunung Apat, Punan, Gunung Latu, Gunung Kelembit, Gunung Kujat, Gunung Putih, Gunung Kemul, Gunung Batu Juma, dan Gunung Batu Tiban. Kemudian pada Provinsi Bali terdapat beberapa gunung juga, yaitu terlihat di sini Gunung Musi, Gunung Sangiang, Gunung Merbu, Gunung Patas, Gunung Butukaru, Gunung Abang, Gunung Agung, Gunung Seraya, Gunung Panulisan, dan lain-lain. Di Nusa Tenggara Barat terdapat Gunung Tambora, Gunung Saromandi, Gunung Aromboha, Gunung Doromaria, Gunung Dorolambitu, Gunung Sangiano. Selanjutnya, nama-nama danau di Indonesia. Yang pertama di Pulau Sulawesi. Dapat di Sulawesi Barat ada Danau Lindu dan Danau Poso. Kemudian di Sulawesi Timur terdapat Danau Dampelas dan Danau Matamo dan Danau Tuoti, Danau Sidenreng, Danau Tempe, dan Danau Tandano. Kemudian di Sulawesi Selatan terdapat Danau Linong. Pada Kalimantan terdapat danau. Di Kalimantan Utara terdapat Danau Sentarum, Danau Bulat, Danau Madura, Danau Melawen, Danau Sembuluh, Danau Beluk. Di Kalimantan Timur ada Danau Geluk, Danau Aco, Danau Melintang, Danau Nyadeng, Danau Semayang, Danau Jempang, Danau Kakaban, Danau Nilenggo. Kemudian di Provinsi Bali terdapat Danau di Bali, Danau Batur, Danau Beratan, Danau Buyan, Danau Tumbilingan. Di NTB terdapat Danau NTB, Danau Anak, Danau Statonda. Kemudian ikon dan semboyan di Pulau Kalimantan, Sulawesi, dan NTB Bali. Yang pertama itu di Kalimantan Barat. Terdapat ikonnya Tugu Katulistiwa, semboyannya Akcaya. Kalimantan Timur ikonnya Islamic Center Samarinda, semboyannya Ruhi Rahayu. Kalimantan Utara terdapat ikon Tugu Perdamaian, semboyannya Benuanta. Di Kalimantan Selatan terdapat ikon Jembatan Barito, semboyannya Wajah Kaputing. Kalimantan Tengah ikonnya Burung Enggang dan semboyannya Iseng Mulang. Sulawesi Utara terdapat ikonnya Patung Yesus Memberkati, semboyannya Sito Timau Tau. Sulawesi Tengah terdapat ikonnya Jembatan Pulau Empat, semboyannya Nosarara Nosa Batutu. Sulawesi Selatan terdapat Benteng Ujung Pandang, semboyannya Todo Poli. Sulawesi Barat terdapat ikonnya Masjid Agung Mamuju, semboyannya Melete Diatonganan. Gorontalo terdapat ikonnya Menara Limboto dan semboyannya Duluwo Limau Lo Pahala. Di NTB ikonnya Gunung Rinjani, semboyannya tidak ada. Bali ikonnya Pura Besaki, semboyannya tidak ada. Selanjutnya, kegiatan budaya di Pulau Sulawesi. Pulau Sulawesi Selatan, Provinsi Sulawesi Selatan. Kotanya Makassar, rumah adat Tongkonan, pakaian adat tradisional Bodo, tarian daerah Kipas, senjata badik, lagu daerah Amat Siang, Anak Kukang, Angin Mamiri, Hati Raja, Bati-Bati, Gandrang Pakarena, Meroncang Rencong, Pakarena. Bahasa daerahnya Bugis, Makassar, Mandar, dan Toraja. Provinsi Gorontalo, kotanya Gorontalo, rumah adat Dulo Hupa, pakaian adat tradisional Gorontalo, tarian daerah Polo-Polo, senjata badik, lagu daerah Tahun Lili Mama.
Moholunga, Binde, Bilu, Kuta, Dabu-Dabu, bahasa daerah Atinggola, Gorontalo, Mongodo, Suwawa. Sulawesi Barat, terdapat kotanya Mamuju, tarian daerah, tarian Patudu, tari kondo Sakata, tari kipas. Rumah adatnya rumah tongkonan, senjata tradisionalnya tombak, pakaian adatnya Sulawesi Barat, lagu daerah Tenggang-Tenggang Lopi, bahasa daerah Mandar, Bugis, Toraja, dan Makassar. Kemudian Provinsi Sulawesi Tengah, rumah adatnya Pewaris Tambi, pakaian adat tradisionalnya Nggembe, tarian daerah Pulai Klinde, tari Lumense, senjata Pasatimpo, lagu daerah Tondok Kadadiangku, Tope Gugu, bahasa daerah Balantak Banggai, Bungku, Buol, Kaili, Pamona, Lore, Moli, Toli-Toli, dan Tomini. Provinsi Sulawesi Tenggara terdapat rumah adatnya Buton, pakaian adat tradisionalnya suku Tolaki, tarian daerah Buton, senjata keris, lagu daerah Peya Tawa-Tawa, Tanah Wolio, bahasa daerah Bunkulaki, Muna Butung. Provinsi Sulawesi Utara terdapat rumah adatnya Pewaris, pakaian adat tradisionalnya Polafi atau Donggala, tarian daerah Maengket, senjata keris, lagu daerah Esamokan, Gadis Taruna, O Ina Nikeke, Si Patokaan, Sitaratilo, Tahanun Sangkara, Tan Mahurang. Bahasa daerahnya Minahasa, Sangir, dan Talaut. Kemudian pada Pulau Kalimantan terdapat di Provinsi Kalimantan Selatan, rumah adatnya Bubungan Tinggi, pakaian adatnya pengantin, Bagajah, Gamuling, Baular, Lulut, tarian daerahnya Baksa, Kembang, senjata keris, lagu daerah Ampar-Ampar Pisang, Paris Barantai, Sapu Tangan Barpuncu, Ampat, bahasa daerah Melayu, Dayak, Kutai, dan Banjar. Kalimantan Barat terdapat rumah adatnya Panjang, pakaian adat tradisionalnya Perang, tarian daerah Monong, senjata Mandau, lagu daerah Cik-Cik Periuk, Aik Kapuas, Mac Jamik, alon-alon kapal belon, bahasa daerah Melayu, Dayak, dan Tionghoa. Kalimantan Tengah terdapat rumah adatnya Betang, pakaian adat tradisionalnya Kalimantan Tengah, tarian daerah Balayan Dadas, tari Tembun dan Bungai, senjata Mandau, lagu daerah Bawi Kubu Kalayar, Manasai, Nuluya, Oh Indang, Oh Apang, Palu Lempong Popi, Tumpi Wahyu. Bahasa daerah Melayu, Dayak, dan Mandarin. Kemudian Kalimantan Timur terdapat kota Samarinda, julukan kota tepian, rumah adat Lamin, pakaian adat tradisional Kalimantan Timur, tarian daerah Gong, senjata Mandau, lagu daerah Indung-Indung, Oh Adingko, bahasa daerah Melayu, Dayak, Bugis, dan Banjar. Kemudian Sulawesi Utara terdapat rumah adatnya Pewaris, pakaian adat tradisional Kulafi atau Donggala, tarian daerah Maengket, senjata keris, lagu daerah Esamokan, Gadis Taruna, O Ina Inake, Si Patokan Sitaratilo, bahasa daerah Minahasa, Sangir, dan Talaut. Kemudian NTB dan Bali. Nusa Tenggara Barat, ibu kota Mataram, rumah adat dalam Loka Samawa, pakaian adat tradisional Lombok, tarian daerah Tarimpa atau Lenggogo, senjatanya keris, lagu daerah Halele Ulala, Beta Teang, More, Orlen, Pai Mura Kame, TB Onana, dan Tutu Koda. Bahasa daerahnya Sasak, Bali, Sumbawa, dan Bima. Kemudian Provinsi Bali terdapat kotanya Denpasar, rumah adat Gapura Candi Bentar, pakaian adat tradisional Bali, tarian daerah Lengkong, senjata keris, lagu daerah Dewa Ayu, Janger, Macepet, Cepetan, Majengaran, Meong-Meong, Musa Asih, Putri Ayu, Tari Bali, Ratu Anom. Bahasa daerahnya Bali dan Sasak. Selanjutnya pembahasan terakhir kita yaitu kegiatan pariwisata. Yang pertama Benteng Ujang Panjang di Sulawesi Selatan, Masjid Agung Mamuju, Sulawesi Barat, Tugu Persatuan Sulawesi Tenggara, Jembatan Palu 4 Sulawesi Tengah, Menara Keagungan Dembono, Gorontalo, Patung Yesus Sulawesi Utara, Tugu Perdamaian Kalimantan Utara, Islamic Center Kalimantan Timur, Jembatan Barito Kalimantan Selatan, Buruk Anggang Kalimantan Tengah, Tugu Katulistiwa Kalimantan Barat, Gunung Rinjani NTB, dan Pura Besakih Bali.